Висмурадов Абу-Зайд а, «Север» батальонан командиран гӀовс лаьттина Геремеев Руслан а Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа санкцийн тептаре бахарх комментари йитина Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. Церан уггар тоьллачех, дуьнен чохь терроризмца а, экстремизмца а къийсам латточех дуккха а зеделларг долуш ма ю. Нагахь санна Америкехь лакхарчу тӀегӀанехь церан Висмурадов Абу-Зайд вуьйцуш велахь, чӀагӀо йолу тоьшалла ду-кх иза, села йолчу Американ гена йолчу жимачу Нохчийчоьнах Штаташ кхоьруш хиларан, аьлла Кадыровс. Оцу юкъанна интернетехь шена критикечаьрга махкарчу тӀамехь чуьра стаг веллачу бахархойн хӀусамашкахула чекхбуьйлуш, цаьрга хатта, шуна тӀом оьший аьлла, хьалхо кхайкхам бинчу Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна жоп делла оппозицин блогеро Абдурахманов Тумсос. ТӀеман шерашкахь шен воккхах волу ваша, вешин кӀант вийра оьрсийн эскарша, ткъа ракеташ еттачу хенахь чевнаш йира боху шен дена. ХӀетахь лазийна шен да кхин метта а ца вогӀуш кхелхира боху блогеро. ТӀом бахьана долуш ахь хьайна хьал, бахам гулдира, тӀом ца баьллехь хьайн дахарехь цкъа а хин доцург ду хьан. Ткъа со сайн гергарчу нахах а, бахамах а хаьдда. Ахь муха боху соьга нехан хӀусамашкахула чекхвала тӀамах дерг хоьттуш? Тхо ду-кх тӀом ца оьшурш. Тхуна хаьа хӀун до хьо шеца тӀамо, амма хьуна ца хаьа, хӀунда аьлча оцу тӀамо хьо ирсе вина, аьлла оппозицин блогеро. Юьхьанцарчу классашкахь хьиджабаш лелор доьхкуш низам тӀеэцна Австрин парламенто. Документана тӀетайначу депутаташна хетарехь, оцу низамо гӀо дийр ду бусалбачийн зудаберашна Австрин юкъараллехь интеграци ярехь. Оппозицин векалша дӀахьедина, Ӏедалхоша айинарг популизм ю, оцу некъашца луьстуш дац интеграцин дешара а хеттарш аьлла. Парламентан сацам шаьш къовсур бу аьлла, хӀинцале а дӀакхайкхийна Австрерчу бусалбачийн диаспоро. Царна хетарехь, низамо латториг дискриминаци ю бусалба нахаца. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.